Bia kä mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ breaking news mi bi kɔn liŋ in gua̱a̱th ɛmɛ kɛ rik tin tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Go̱rɛ jɛn wä bɛ yɛ, bä video mɛ bä jɛ play. Bia jɔw nɛni kɔn ti ruac kɛ rik ti kɔn tuɔɔk kä Nasir bia kä liŋ. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä rɛy video kɛn ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛn wä bä yɛ la̱a̱n mɛn kɛ nhiam banɛ kulo kä jɔwä daan ɛn, ca no̱o̱ŋ rɛy wec kä Nasir ɛn wi̱ni mi kiɛ ta̱a̱ daan lɛn ŋuan rut in kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ruac ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat nɛnɛ rɛy wec kä Nasir. Pan kɛ cäŋ 24 kä pay rɛw ruɔ̱n 2025. Ca lat ɣöö cɛ tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk, you know, kam jiɛc ɛn Bor kɛnɛ dec kumɛ SSPDF mɛn te rɛy wec kä Nasir. Nɛmɛ ɛ ruacɛ daanɛ ca lat. Ca lat ɣöö ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk, kuacɛ lɛ pay liŋ ɛn walɛ, pan ka̱n liŋ ɛn walɛ jɛn ku ruacɛ mɛ kol bi tuɔɔk ni. Kä jɛ ruacɛ mɛ kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk pan kam dec ni tin kɔn tin la dec ni SSPDF tin piny Kiir Mayardit, la dec ni Ja̱a̱ŋ, kɛnɛ nɛy ti kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuäärɛ i̱ wec kä Nasir, ca lat ɣöö ci ko̱r mɔ cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t pa̱ny. Mɛn ci kulɛ tuɔɔk, kɛ jɛn run waŋä mɛn walɛ cäŋ kä 25 kä pay rɛw ruɔ̱n 2025, ca lat ɣöö nɛnɛ wa tëëkɛ riey nhial mi ci bo̱k, riey nhial ɛmɛ wa jɛn cɛ bo̱k, kä dɔmɛ, ruac ɛmɛ ca jɛ lat. Nɛmɛ kualɛ lanɛ jɛ, ka̱nɛ confirm ɛn ɣöö dɔ̱ŋ, mi thuɔ̱k but ca lat ni tin kɔn tin ci lat. Ka̱n jɔw mɛ ka̱n nuŋ kɛ nhiam go̱o̱r jɛn wä bä yɛn lat mi nanɛ ca lat gua̱a̱th mɛ kiɛ gua̱a̱th danɛ ca gɔrɛ. Kɛ go̱o̱r kɔn ban tin diaal kɔn tuɔɔk rɛy wec kä Nasir banɛ kɛ liŋ kɛ luɔtdiɛn kiɛ tin kɔn ti lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th mɛ ca lat rɔ nɛnɛ, lat kɛ jɛ ca lat urgent message to the Nuer community and international observer. Ca wä nɛnɛ, wa ɛn walɛ kɛ run waŋ, rɛy wec ɛ cɔal kɛ Tharnoor, kä Doma Payam kä Ulaŋ County, Upper Nile State, wa SSPDF gunship, jɛn, cɛ wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ bo̱k. Cɛ wi̱i̱ bo̱k ɛn tämɛ, duundɛ kuackɛ pekdan ɛn cɛ moc kɛ bo̱o̱t kiɛ pekdan ɛn cɛ näk. Ɛnɔnɔ, cɛ kɛ lan jɛn ɣöö ci gunship ɛmɛ, cɛ bo̱k kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Cɛ nɛy ti kɔn la ha̱a̱li, cɛ kɛ bo̱k kä jɛn wa cɛ nyɔk lo̱c jɔk, cɛ loc kä Malakal. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɛ jɔwdan ɛn ca jɛ nööŋ kɛ jɛ. Ɛ nɛy tin kɔn tin ci ruac, banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ ta̱a̱dan ɛn ca jɛ nööŋ gua̱th mɛ kɛ jɛ. Canɛ jɛ liŋ. Ya. Ya, cia bakɔ mal. Kɛ yɛn nɛy tin ci guut, cia guut kɛ mal. Ya, message bä kɛ, message cɛ kɛ lɔŋ go̱o̱rɛ jɛ dee nyuɔ̱ni. Kam ni jɛ lɛr ɛn pay rɔɔd lar ɛn tämɛ kɛ ta̱a̱ ko̱o̱r in lɛr rɔɔd. Cɛ cop kɛ extent mi kɔn diaal ci kɔn dee expect ɛn ɣöö derɛ cop kä ko̱r mi dee ben kɛ riath nhial. Kɛ gua̱r run waŋ ɛmɛ ci kɔn liŋ ni ɣöö kä Ulaŋ cɛ tekɛ riath nhial ti riey mi ci ben kɛ gua̱r run waŋ cɛ bo̱k, but fortunately thilɛ mi ci tuɔɔk ci nɛy tin te wi̱c kɛ kɛn. Area in cɛ target lɔŋ, dɔmɛ. Dɔmɛ jɛn cɛ bo̱k thi̱n kɛ gua̱r run waŋ pay wä kä cɛ nyɔk loc ni kä Makal. So kualɛ kui̱c mi dɔ̱ŋ bɛ nyɔk luny jɔk kä ni̱w ni kiɛ kä ni diaal ci ruac. Kuac kɛ jɛn ɣöö mi bɛ luny jɔk ki jɛn bo̱k nan cɛ pek kɛ jɛ mɔ kärɔa. Kä yɛn nɛy tin ci pal kɛ gua̱th ci wä. Ɛ jɛn go̱o̱r dee mi ci mi dee kam jɛ ɣöö kuanɛ pal, kuanɛ jɛ direct kɛ gua̱th tin kɔ̱kiɛn. Kɔnɛ gua̱th ci kɔn mal jac ɛlɔ̱ŋ. Canɛ jac ni yɛ kä bööni te liŋ kɔn ɛ bäkɛ rɛy yiëër. Ɛ jɛn gua̱a̱c canɛ pal canɛ direct thi̱n. Ci kɔn nɛn te mɛ cɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ thilɛ bo̱o̱t mi cop kä Nasir kiɛ kä Ulaŋ. Ɛ jɛn kui̱ pal mi canɛ te thi̱n kɛ gua̱a̱th ëëdan ci kuoth cɛ pal wun cɛ jɛ liŋ yɛn ci pal. But go̱o̱rɛ jɛ banɛ pal banɛ nyɔkɛ channel kɛ kui̱ tin kɔ̱kiɛn kɛ pan kɛ thiaŋ tin a yiëth rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kɛ di internet rɛy wec mi lun ɔ gua̱a̱th ɛmɔ kɛn kɔn wi̱c rɛy pal kɔn canɛ guic ni ci kɔn report kɛɛliw canɛ jɛ kam kuoth kɛ böni tin bee kɛ ci cup. Of course kɛn kɛ cup. Däm dee nyɔk jiök kɛ nyɔk direction kɛ mi kui̱ ni change. Kua jɛ change kä decision te wi̱c ni ɣöö ŋu bi rɔɔd la tɔ. Nɛy tɔ̱ dee kɛn wec dee kɛn pa̱ny piny koca kɛn ci kɛn gaŋ ni community ɛn la community Nuääri. Ta̱a̱ diɛn wi̱c ca min no̱o̱ŋ ni kɔɔri ko ɛn bo̱k ɛmɛn te mɛn jiec ɛn bo̱k. Ɛ bo̱k kɛ support kɛn ɛ tin ci ben wi̱c ni wän ko ŋäc kɔn ci na yieth pan. Kä cɛ jɔɔc bä ko̱r bä ca pɛt piny ba cɛ tekɛ ti ci rɔɔdiɛn la pat kui̱c ɛm te kɔn thi̱n ɛ. Ci Kuoth cɛ kɔn gaŋ. Ɛ kɛ ɣöö thilɛ duer mi canɛ rut. Ya, mi ci jɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ni la ji̱ pal, ɛn ɣöö canɛ direction canɛ jɛ thop. La pal ci mi tɔt. Kä pal bä la rɛ gua̱th ni ci direct jɛ mi ci pal ci direct kɛ kɛl la specific. Jɛn kɛl mɔ bi lɛt ɔ kä jɛn gua̱th bi Kuoth bɛ action bɛ kan kɛ jɛ. It depend kä channeling your prayer. Gua ce̱tkɛ mi cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, nyuɔth ni yɛ mɛn dan cot lat kɛ duɔ̱p dan ca yɛ nuŋ kä jɛ. Kan information mi ro̱ŋ mi dɔ̱ŋ di nuŋ yɛ kan jek, but mɛn cä liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ mɛn ca lat. Ca lat ni jɛn ɣöö ci ko̱r ɛmɛ cɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ ci nhial cɛ bo̱k. Ɛ nyɔk mi wä kɔn confirm kä jɔwdan cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä ramdan pärɔc jɛ te nyuth jɛ gua̱a̱n ɣöö ci rɛy nhial cɛ bo̱k ala thuɔ̱k kä dɔmɛ. Kä Ulaŋ ɛn wi̱nɛ mi. Kä nɛy ti kɔn ɛ bo̱kɛ, ka̱n ŋa̱c ɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ kɛ ji̱ tekɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n kiɛ tëë riɛk mi ci tuɔɔk ca lan ɣöö jɛn cɛ bo̱k kä cɛ loc jɔk cɛ loc ni kä Malakal. Ɛ nyɔk ŋa̱cɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ, kuäär mɛ, wut ɛ cual kɛ Wudhɔk, James Wudhɔk, ala governor duŋ Jɔŋlei State. Cia ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn cikɛ ben kä Gal Acial. Cikɛ ben kä Gal Acial alo kä Baliet alo bi kɛn bi ruac kɛ community ɛn ten wi̱nɛ mi. Ɛnɔnɔ. Kɛn ɛ ti ɛ mi ci kɛn rialikä. Ci nɛn. Ko ci kɛn rialikä ɛn ɣöö kɛn ɛ ti bi ko̱r bi ɛ ka̱p. Kɛ duɔ̱p rany kɛ lat kɛ jɛ kɛn thil mi la riɛk, ci na dee diɛɛr ko̱th ɛn ɛmɛ mi ci tuɔɔkɛ. Kɛn thil mi ci tuɔɔk. Thilɛ jiɛc in bo̱r mi bee, thilɛ ko̱r mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t ɛnɔ. Ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ kuɛn. Di yɛn ŋa̱c ɛ gua̱a̱r nɛnɛ, jɛn ɣöö nyuɔth jɛ thilɛ mal rɛy wi̱c kä Greater Upper Nile State. Ko kɛn kua̱r mi ci gɛ rut ɛn channel loc mɛt kɛn kɛ ni ti kɔn la dieny ni tin kua hali la ham dee riɛk derɛ ben. Mɛn go̱o̱r ro̱ŋ ɛn ɣöö bia ŋa̱c ka̱n information mi gɔaa, mi cɛn jek ɛ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ cɛ cop lɔcdɛ la thuɔ̱k ɛn ɣöö tëëk mi cɔtdɛ lat. But mɛn ca lat community kɛ cɛ mɛn dan cia liŋ a jɛn dan go̱o̱r ɛn ɣöö ben nuŋ jɛn ɣöö ci ca lat ɣöö ci helicopter mɔ jɛn cɛ bo̱k kä dɔmɛ cia liŋ ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk, pan cia liŋ ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk nyɔk kam jiɛc in bo̱r kɛnɛ hali rɛy wec kä Nasir, jɛn dan dee lar kɔn ɛmɔ. Pan thil information mi ca liŋ kuak la bi liŋ walɛ. Kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö mi kɛn lɛr kɛn mal ben cakɛ mal a ŋa̱ckɛ. Duundɛ mɛn tuɔɔk ɛ te mɛn go̱r kɔn ɣöö dee mal dɛr ben la thuɔ̱k. Kɔn ɛmɛ dɛr ɛ wä kä mi dɔ̱diɛn, mi bɛ Greater Upper Nile State kɛɛliw, bɛ mal ti thi̱n bɛ jɛ destabilize, kä thilɛ mal mi bi gɔaa mi bi ben, kɛn nɛy ti kɔn la kua̱r kɔn in cio̱w rɛy wec kä Baliet, wä kɛn duɔl kɔ dee diec ɛn da̱a̱n ɛn go̱o̱rkɛ dee ben la Agwelek force dee a loc jɔk. Ɛnɔ. Duundɛ ɣöö kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ guic kumɛ jɛ kɛn i̱ to thilɛ mi ce̱tkɛ nɔnɔ. Mi kumɛ mi ca jɛ yuɔr piny ca jɛ ka̱m order bi kɛn yi̱k execute. Alo, cik ca dee wä liŋ ni ruacni hali kɛ ruacdan kɛn a lat. Ca dee wä liŋ ni ji̱ wec ɛn ɣöö ci ji̱ wec lar thil dec mi go̱r nɛ yɛ, thil ŋu mi lɛl nɛ tɔ̱tɔ̱ ca dee liŋ. Banɛ mɛ la tëëk rik te wä tuɔɔk ca ŋäc ni yɛ gɔaa. Mɛn ti thi̱n jɛ nɛ hali kɛn lar ɛn ɣöö SSPDF a ca nɔŋ. Agwelek force mɔ a ca nɔŋ. Mɛn ku ŋuak lɛ yɛr ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ mi ci ko̱r yɛ nyɔk tuɔɔk rɛy wec kä Nasir kɛ nyɔk, ci ko̱r cɛ nyɔk ko ba na ba kɛ nyɔk kɛ mi bök kɛ helicopter ɛ SSPDF. Mi mɔ nyuuth ɛ guan ɣöö guic kɛn ɛn ɣöö rɛy nhial ɛ bumɛ, rɛy nhial cɛ bum. Okay, rɛy nhial cɛ bum. Mɛn go̱r kɛ lo̱ŋ ɣöö dee mal derɛ thi̱n. Commissioner rut in community nɔ la thuɔ̱k nɔ mi ca ko̱r la thuɔ̱k lo̱ nyieny ni na rɛy nhial cɛ bum. La kuth la na luäk la ya ɣɔrɛ kɛ duɔ̱p dan la dee yɔɔr kɛ jɛ kɛ mi gaŋ ni rɔɔdu lo̱ lɛni self defense ci kuth cɛ kɛn wä cɛ jɛ ɣɔr la ji̱ a ɣɔr. Duno mi kua ŋuan kua lat kɛ duɔ̱p mi cia jɛn a lo̱ i̱ guic raan wä tëëk kɛ lua̱ŋ cɛ guic ni wä tëëk kɛ dan dee na tëëk kɛ jɛn i̱ dial kiɛ dee na cieŋ jɛ gɔaa. Nɔmɔ la wi̱i̱ a tëëk kɛ rik ti ŋuan la rɔ in lät. Nɛmɛ jɛn dan a go̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl. Ruac i̱ ca lat mi ŋot ɛ kɛn ro̱ŋ lɔcdɛ but ma̱th ɛn ɣöö dee jɛ la̱r yɛ ɛn ɣöö rɛy nhial ca lat ɣöö jɛn cɛ bo̱k. Ɛ nyɔk bia ŋa̱c ɛn ɣöö pan ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wi̱c kä Nasir ɛ nyɔk. Ɛ lo̱ nyoth jɛ gɔaa ɛn ɣöö ŋot ɛ thilɛ mal mi cin ben rɛy wec kä Nasir, kä kɛn kumɛ kɛn rɔɔdɛ ni lat ɛn ɣöö kɛ nɛy ti mɔ dee force ɛn da̱a̱n ɛ bi Agwelek force kiɛ SSPDF mɛn piny Kiir Mayardit ɛn ɣöö dee kɛn ɛ luɔc jɔk ŋot ɛ kɛn kɛn ɛ lar ɛn ɣöö bi kɛn ɛ luɔc jɔk, kä kɛn kɛn ɛ lar ɛn ɣöö ɛ mal bɛ ti thi̱n wal ci bi ti thi̱n. Kɔn nɛy ti guic kɛn ɣöö mi te raan tëëkɛ mac ci kɛ dee ni kɛ nɛy ca ŋi̱i̱c guic kɛn ɣöö dee kɛn hali dee kɛn kɛ joc ɛ jɛn lat da̱a̱n ti thi̱n. Duŋni ɣöö mac ca guɔ̱ɔ̱rdan wee thi̱n ca ja̱ ŋa̱c kɛ kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ gɔaa ɛn ɣöö dee dee ni dee kɛn wee wä nhiam rɛy ko̱o̱r nyieeny kɛn kɛ hali. Mi ci jɛn bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ guäthni diaal. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱rä dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱dan ca lat kɛ jɛn ɣöö ci rɛy nhial cɛ bo̱k. Ɛn ni ban jek mi dɔ̱diɛn ɛ bia tekɛ mal. Bye bye.